Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Munir. Saya akan menerangkan tentang timeline bagi microwave. Okey, yang pertamanya, pada Januari tahun 1939, Dr. Percy Spencer creates the first microwave. And then 8 October in 1945, Raytheon files patent for first microwave. Third, in 1 January year 1947, first commercially produced microwave oven. Then, in 1 January 1955, Tapan introduces first home microwave oven. And then, 1 January 1967, first affordable microwave oven for sale. And then, 1 January 1975, microwave becomes a necessity. And then, 1 January 1986, microwave used in American homes. 1 January 1997, microwave ovens fill homes. Lastly, 23 February 2016, a modern microwave and how it works. That's all from Assalamualaikum dan good morning pada semua. Zoan pada Chinese. Prinsip inovasi TRIS ni adalah suatu kajian tentang bagaimana permasalahan dan inovasi diselesaikan. Di dalam prinsip inovasi TRIS ada 40 prinsip yang boleh didapati. Tetapi di dalam microwave oven ada 4 prinsip yang digunakan. Okay, yang pertama adalah local quality. Local quality ini adalah di mana setiap part memainkan peranan dalam keadaan yang tertentu berdasarkan pada operasi yang digunakan. Contohnya, sebagai contoh, switch ataupun button yang ada pada microwave oven ni mempunyai fungsi yang tertentu. Sama ada meningkatkan suhu ataupun dan juga timer. Yang kedua adalah parameter change. Parameter change ni adalah bagaimana untuk mengawal temperature, iaitu mempunyai alat di mana kita memusingkannya untuk menaikkan ataupun menurunkannya. Yang ketiga adalah nested doll. Nested doll ni adalah di mana kita masukkan objek ke dalam sesuatu. Contohnya kita masukkan plate ke dalam microwave oven di mana kita menggunakan untuk keadaan yang tertentu. Sama ada kita boleh memasukkan satu ataupun lebih di dalamnya. Dan yang terakhir adalah feedback di mana kita menggunakan thermostat control di mana kita mengawal temperature kepada yang tepat. Ia digunakan untuk mengawal suhu di dalam microwave oven. That's all, itu sahaja.